Des avions vont survoler Paris ce week-end, mais c'est normal. Ce sont 10 Alpha Jet de la patrouille de France qui passeront au-dessus de la capitale, et pourtant on n'est pas le 14 juillet. Vendredi 23 août, on pourra voir 2 appareils voler à Paris entre 11h et 11h30, et 8 autres traverseront le ciel dimanche 25 entre 19h et 19h15, de Porte de Saint-Ouen à Porte d'Orléans. Ces avions, qui peuvent aller jusqu'à 1000 km/h, font partie des rares à pouvoir survoler Paris à moins de 2000 mètres d'altitude. Et ça se passe à l'occasion du 80e anniversaire de la libération de Paris. Le gros des festivités aura lieu dimanche, où une parade militaire est attendue à 16h15 de la Porte d'Orléans jusqu'à la place d'Enfer-Rochereau. Et non, cette fois il n'y aura pas Aya Nakamura. Emmanuel Macron et la maire de Paris, Anne Hidalgo, seront présents. La cérémonie se poursuivra avec l'accueil de la flamme paralympique qui s'invite en avance à Paris, et ça 3 jours avant le début des Jeux, le 28 août prochain.